no impress you, you laugh, you no laugh. I go Instagram, they will laugh. Okay. One man just dey go through xvideos.com. Blue film porn site. As e just start that thing, the way wey the guy take minimize am. Oh my God. E just push am go up. Clean am. As plane just move, whoom. That's how the man hold the handle. Father everlasting King of glory. Father, I come before you, O Lord my God. For account. So for account. I'm not really too good for stand-up based on, I guess, some past bad experience wey I go dey perform for club. When I wan hit the punchline, they come dey play Dorime. So you know say that time, nobody care wetin you dey talk. So the problem is say, no be even the Dorime dey vex me. The problem is say they dey tell me before they play, they go be like, "1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute." They'll come to Dorime. After Dorime, they'll come be like, "Continue, continue." So the problem now, I don't know whether make I continue from where I stop or make I start again. Na me, I know the stupid thing be say, no, man, I no come impress. So if I funny, I no funny, no concern me. I don blow for Instagram, so that one concern now. So the I just from Port Harcourt dey come. Fire service office catch fire. So I say, make I gist una, no much thing. You know? So people come dey talk say, e get anywhere wey you go, you go just do some kind rubbish. You know, not in Port Harcourt. Person carry fake 1,000, go make change. Then give am two fake 500. You know? You know say, e get where you go crack joke reach, you don hit the punchline, nobody laugh. That is where you are supposed to stop. But because nobody laugh, we go wan continue. The joke go come dey sound like testimony. I don't know where comedians dey. Una dey hear, it's just the honest truth. If you don hit your punchline, they no laugh, comot. No be the one wey you don hit the punchline, bam, you go come dey talk plenty. Example, punchline na, Sanwo-Olu come slap the guy, bish, the guy come shout, "Chimo!" Na the punchline be that. Nobody laugh. You go come dey hear. So when Sanwo-Olu now look back, he was now like, "Ah, ah." Like, you know that, actually, you know that the first, the joke go dey sound like motivational thoughts. And you know, comedians, they sabi give excuse why they no funny, eh? If they just come, they no funny, they come go back. "Omo, no be say I no funny. You know say water enter my house today." I dey tell you, stupid, stupid excuse, normal. But the work no easy. If you wan clap, clap, oh, normal. I no impress. The work is not easy. Stand up. At least skit. If you do your skit, once you see first 10 comments, bad comments, you run delete am. That means na only 10 people know. But here, if I no funny now, I don enter blog. But that one dey. Now, wait, that thing funny. Okay, so that thing funny. Man talk again. I say if I no funny now, I don enter blog. Okay. So now you see girls putting on nyash pad. Nice one. See girls. Abuja girls, una dey try. Real nyash, you know? Real. Not where I come from. One girl, four nyash pad. Very wrong. So we, the guys, we are prepared. We go to club with needle. We dance, dance, we chook. If you no shout, we comot there. We go the next place. We chook you, you shout, we hold it. You know? Normal, I get one thing wey dey sup now. Everybody wey dey drive here, I wan just give una one DIY. DIY means, like, do it yourself, shortcut. If you dey drive for Lagos, road safety won't stop you. Trust me, this thing dey work. Just do like this. Just dey drive, dey go. Trust me. Forget joke. If road safety just come your front, as you dey slow down, just do like this. No stop, like this. Una know as I dey waka for skit, abi? One guy, the guy just dey drive. As road safety dey stop am, he just dey like this. The way the road safety just, the guy, very humble guy, as he like this stop, the guy like this. He just be like, okay, na the punchline be that. I suppose stop, but e dey do me like make I continue because una no go, una no, I no understand. Abeg, okay, na my time be this. You know this guy tell me say you get like four jokes to crack, but you don exhaust the four jokes and you still get like 6 minutes. So the next thing now na to dey talk success story o. I started from secondary school. Person borrow person suit, still go shape am, you know? Things are happening. Now in Port Harcourt, we don smoke Igbo again. Igbo is junior colleague. We deal on Cameroon pepper. You know, things are going well. I dey see people dey shout, you know, this one wey dem dey do for Instagram, giveaway. Dem full here. Dey hide. What can 5,000 do for you? Dem dey inside here. My brother, if you see problem, tell me what 5,000 can do for you. If you see problem wey people dey write, even 5,000 fear. Person say, "I'm looking for admission to go to Belgium." 5,000. Person say, "Our tank dey leak." 5,000. Person wey write tank dey leak, the comment see that Belgium own, delete. Where the thing come worse, na person wey dey host the giveaway. E shock me. We no know say the sapa dey everywhere. I go another giveaway page. See the man comment. "Please, I'm doing giveaway in my page. Please support me." No more. Wetin I just dey look now. This time say people wey dey table dey laugh. That means I funny because dem talk say big men no dey too laugh. So I'm proud of myself. This regular, I no dey know. Una dey laugh there. You say? Anyways, children. I want to talk about children now. Another one of the jokes wey I plan come. So children are actually very nice. Normal. I no just know why I no wan stress myself. I no know why. E just dey piss me off. Say I don dey do stand-up comedy since, I no blow. So e come be like, why I wan, I don't know. Why I just talk this one? So I don't want. Oh, you don't understand. Bruh! Normal, the pride dey very important. Because you know when we dey crack joke, dey shake. Una come dey clap instead of una laugh, like say this thing. I no impress you, you laugh, you no laugh. I go Instagram, they will laugh. Okay. Okay, you know the children, make I crack joke, make I crack joke. Make e no be like say who wan sponsor me go come change your mind. Children are actually very funny. Normal, all these rich children, una, dem dey very intelligent, but the disadvantage be say dem dey too, dem be like bolo. Normal. Somebody go just dey for, like, for Lekki, those Phase 1 side. This one no be say, no be joke o, it's true. Somebody, we just dey on set that day, we dey shoot skit. Somebody come burst pure water nylon. The pikin wey we dey use for the skit, him mama dey inside her car. As dem burst pure water nylon, na prop o. The woman dey shout, "Junior, run, it's not safe, it's wrong. Mommy, oh my God, mommy." For pure water. Orile wey dem dey shoot real gun, real gun. Towa, towa, children go dey argue. "Utekuru, na shakabula be that o." The other one say, "Na lie, na AK-47." Wetin shock me, dem come hold theirself. "Come go ask the brother wey shoot am." You dey whine me. Which one be this thing? No, man, I know, for real. Kpako, those children, I no wan use kpako children because comedians dey use kpako children. Come be like say the guy is old-fashioned. Kpako, Ajebo, it's old-fashioned. So I just do children, kpako children. So those kind of children, trust me, they get strategy on everything. If rich pikin wan beg you now, you go just go straight to the point. "Uncle, what are you eating?" "Rice." "Can I have some?" "No, please, no." They go turn am to one useless song. "You must to give me, if I give you slap." Come my side, come see where they dey beg with integrity. You just dey chop rice, children go just play, come. They no fit beg you, why? They just play. And they dey stammer always when they wan beg. "But wetin you dey chop?" You go say, "I dey chop rice." "Okay, you dey chop rice." You go say yes, they come personalize the rice. They go tell their friend, "My brother dey chop rice. We no go give you." E don turn una two rice. One thing I dey always talk now, I know say when I come this Abuja, this, e never too tey. You see aeroplane, eh? People go die o. No, truth be told, plane never move, you go see people dey watch blue film. Dey watch blue film. Dey curse people for comment box. Dey commit all kinds of sin. Once they just make that announcement, "Tighten your seatbelt. We are about to move." My brother, if you see the Christianity in people, Oh my God. One man just dey go through xvideos.com. Blue film porn site. As e just start that thing, the way wey the guy take minimize am. Oh my God. E just push am go up. Clean am. As plane just move, whoom, that's how the man hold the handle. Father everlasting, King of glory. Father, I come before you, O Lord my God. Go before me. Go with me. As I land, land with me. I saw a guy dey craze. Plane go dey shake, person go dey tell you. You see those girls wey dey plane, e no go better for them. Madam, plane dey shake, plane is shaking. You dey tell me, "Where's your nose mask?" Na nose mask go hold plane? Plane dey go left, plane dey go left. Abuja dey left? Abuja no be right? I tell you say I dey go Akwa Ibom. Plane dey, you said plane will go this way. Wetin dem dey find for here? No, nose mask. Can you imagine? And e get one wey dem dey do now. All these pilots, I know say some dey here. Just that Arik, I like them. Man, I dey share food. Share food. Wetin concern food and COVID? Wetin concern food and COVID? See people wey dey hungry dey clap. Thank you very much. That's my time. All these rich people, una just dey make babysitting hard. Which one be bedtime story? Which one person? Who invent that rubbish? You come tell pikin. You know wetin dey vex me? You go tell the pikin bedtime story, the pikin go sleep, dem go still dey talk. And some pikin, once you tell them bedtime story, dem don sleep. If you stop, dem go wake up. Normal. Person dey tell, one woman just dey ginger, say, "I've not told my child bedtime story. Oh my God, he will be so sick." Eh? Dem come go there, the pikin sef dey shiver because dem never tell am bedtime story. The woman come tell am bedtime story. The pikin come sleep off. The woman dey talk for like 30 minutes after the pikin don sleep. E come kiss the pikin forehead, come go. We dey watch am for TV, oh, me and my brother, that time we dey 8 years. We come say, "Mo tell mommy, make tell us bedtime story." Na when my mom she just dey go inside, na him we tell her say, "Mommy, come tell us bedtime story." My mama say, "I dey come." Now, if you wan talk bedtime story, you go carry storybook. My mama carry storybook and cane. The woman say, "After this story, I go ask question." The next day, you know, normal, the story suppose make us sleep, but you know this kind thing say you go dey talk something, you go wan make the person complain, go say, "And Junior went to school." Na we dey complete and sleep wetin. The next morning, she come dey ask us, "Una wan hear bedtime story?" God forbid. Omo, you know say comedy na when you don hit punchline, you suppose comot now. I suppose don comot now, but ma try if this one go well. If e no work, make una just assume say na now I comot. Thank you very much. That's better. Picky, picky, my belane. I know you enjoyed that video. I know you love it. Obviously, you liked it. Please subscribe to the Pencil Unbroken Show. Tell a friend to tell a friend to tell a friend. Please like, comment, and share. Abeg, una help me. Dey share the video, dey comment, dey like. Thank you. Pencil, comedian, say so.